Muito bom dia, muito boa tarde e muito boa noite. Pai mata fidju, kaba mata kabesa. Pai mata fidju, kaba mata kabesa. É di pensa, di rapensa, di matuta pamodi ki pai mata fidju, mata kabesa. Duranti txeu vídius ki N ta faze, N ta fala des prubléma di modi ki nos mininu ta maltratadu. Nhos ba ta konpartilha, purki N sa ta ben fala prubléma ki N ripiti várias vezis, ki ta kontinua ta ripiti i ta kontise i dja tirmina na un morti, na dos morti. Kel pai ki dadji na kel mininu, na se minininha. Xa-m poi fotu pa nhos pode odja kenha ki é kel pai, kenha é kel mininu. Nhos fika na nhos fika na live. Ta ba ta karega. Kel pai ki dadji na mininu ki mininu kaba ta more, é ka primeru pai ki sa dadji na mininu na Kabu Verdi, é ka nobidadi pa ningen. Anos nu kriadu ta sokadu. Kel pai faze kel ki se pai, se mai i más grandi tiu ta faze ku mininu. Ora ki N ta faze vídiu N ta fla ki nos tudu é frustradu pa idukason, kel-la é ka idukason, kel-la é disgrasia ki es poi na nos vida, kel-la é disgrasia ki es pô-nu kria violentu. Si nos sosiedadi gósi li sa ta faze tudu es prubléma, é simenti ki foi plantadu. Kel pai ki dadji na mininu ti mininu ba para ospital i mininu móre, el é ka kulpadu. El é ka kulpadu pamodi é kel-la ki nu inxinadu. Ki pai li, ki ómi li, ki mai li ki ka dadji na se fidju? Nhos ki sa ta odja live, nhos responde-m. Ki pai, ki mai ki ka dadji na se fidju? Pais kabuverdianu ka ta dadji. Nos nu inxinadu abuza na nos fidju. Nu ta violenta nos fidju. Nu ta poi fidju ku medu di pai i medu di mai. Pamodi nu kriadu ta gritadu, ta dadu tapona, kakerada, ponta pe, xikoti, po, manduku, tudu kuza, fogadu. Mi kantu ves dja N fogadu. Kantu ves dja N dadu kakerada ti odja strela, bafatada, ponta pe. Un mininu N sa spera pa karega. Un mininu ka pode tratadu, un mininu é pa da amor. Nhos ba ta odja fotu di kel pai ki dadji na se fidju. El é ka kulpadu, el é vítima di un idukason ki foi inplimentadu a forsa. É ka mostradu midjor, é mostradu kel-la da mininu pankada. Nhos odja, e tudu algen ta fla el é monstru, el é ka monstru. El é nase kondenadu, é idukadu kondenadu. Nos povu, nhos sa ta obi? Nos povu, nhos para li djenti, bon si sa ta konpartilha, nhos konpartilha, nhos konpartilha djentis. Nos povu foi kondenadu na kresimentu. Pai ki mata kel mininu li, N ta torna kontinua kel-li, kel pai la é ka mata mininu, kel pai la na se menti é ka ba mata mininu, ma inxinadu da mininu ku po. Ora ki N ta faze vídiu, ki N ta papia, txeu kabuverdianu Pamodi N sa papia, N sa N sa peza duru, ignoranti, brutu, ki ka ten nun mínima di sensibilidadi i konhisimentu i ka kre prende. Kabuverdianu é brutu, e nase si, e kriadu si, el é si ti e more. E dadu ku po, se fidju ten ki dadu ku po. E dadu bafatada, se fidju ten ki dadu bafatada. Nhos ben xinta nhos obi live di Alex, nhos muda mentalidadi, pamodi é un di kes live ki ta transforma-u bu menti. Óra ki N ta fla-u, N ta pô-u lánpida na kabésa. Nhos obi ben? Alex ka ta faze live pa ganha dinheru ami, N ka ta faze live pa pulítiku, pa algen vota na mi, N ka ten interesi di bu gosta ô di bu ka gosta di mi. Ami é un mensajeiru di kabuverdianu. É ku muita tristeza ki N ta labanta N ta atxa es notísia. Pai dadji na mininu, lebadu ospital, mininu ka salva, mininu móre, dispôs pai mata kabésa. Tudu dia sa pa sugundu ta sotadu mininu na na nos komunidadi. Kantu mininu ki ta sotadu pa sugundu na mundu kabuverdianu? Nha mai daba mi ku xikoti, da-m odju, N ba pa ospital, prigu N fra odju, nha mai pode fra mi odju. Kantu situason ki nos pai ku nos mai pô-nu ki nu podia sta na simiteriu ô na ospital. Ten mai ki kustuma foga fidju ti smaia. Fidju pode moreba. Mai ta dadji na bebe, bebe na mama di un mes, dos mes, tres mes ki nen mama nen papa ka sabe fla, ki ka sabe nada, mininu inkonsienti, mai ta ratxa-l palmada pamodi el ten ki kala. Mininu ta manifesta ku txoru pamodi el ka sabe papia, el ka sabe spresa. Di mininu, di bebé, nu ta maltratadu, nu ta gritadu, nu ta odja pai ku mai ta briga nos frenti, ta sanha, algen ta txoma-u di feiu, gordu, abo é mofinu, abo é fatela, abo é kel-li, abo é kel otu, abo é. Kada algen ta poi mininu nomi. Modi nha filha Alexia kantu nase, ami N ba odja nha filha dipôs di 3 mês. Kel-li ki é pai própi, ami é bon pai própi. Dipôs di ki mininu nase 3 mês, ki ami N ba djobe nha filha. Inda N bai ku abuzu ku tudu. Tudu algen dentu di kaza, na kaza di se mai, mai, avó, se avó, ses tia, ses tiu, ses primu, subrinhu, tudu la. Ta odja Alex ta subi altar, ker dizer, dentu di kaza, fazedu kaminhu, dadu midjor lugar di xinta, tudu koiza, N trazedu tudu algen kaladu, pamodi Alex é dodu. Pai di kabuverdianus, nos é dodu, nu ta pari, nu ka ten responsabilidadi. Responsabilidadi é ka da mininu kumida pa intxi bariga, nau. Responsabilidadi di da di un mininu é da mininu amor, afetu, atenson, prioridadi na vida. Inxina, iduka mininu. Si abo go bu ka ten di idukason, ma bu ta iduka mininu é ku pau, é ku nobidu, é ku ponta pé, é ku foga, é ku soku. Ami kantu soku ki nha mai da-m. Nton, ami, ami mininu ki toma pau ki N dizanima ku pau. Mi éra trakinu. Pamodi ki mi éra trakinu? Pamodi N tinha un família, un kumunidadi di disgrasi. Na kel sentidu la, nha mai é boa pesoa, má é kel-la ki inxinadu. N ba odja nha fidja dipôs di três mês kantu N txiga. Di três mês, nha mai ki txoma-m fla, Alex, juelhu na txon fla, Alex, dizimola, fladu, bu ka fla-m, fladu dja mininu dja nase, é bu fidju, ta parse móda nos, móda bo. Ba buska mininu bu traze-m pa ben konxe nha néta. Nha sa ta odja, N ba buska mininu. Kantu N txiga, mininu ka ten nomi. N pergunta-s, Mó ki mininu txoma? Se tia responde, fla-m si, Mininu txoma Feinha. Odja un nomi ki es ta da nha fidja. Ami tanbe, kabesa ka bali, N ka sa ta, N ka sa ta fla-s pamodi mi é bon pai, nau. Ka kela, mi éra mau. Má é kela ki nos sosiedadi ta inxina-u. Un ómi ta deta ku mudjer, dipôs mudjer ta ben fla-l es é grávida. É kel-li ki é sentidu di un pai. Ninhun pai ka ta prugrama ten fidju ku se mudjer pa ten dinheru na banku, pa tene tudu kuza priparadu pa kel mininu nase, pa tene kondisons. Anos nu nase uaia uaia, moda un porku, un katxoru, un buru, un besta ki ta ten seksu ki ta pari. La é primeru difikuldadi ki nu ta poi, ô prubléma ki nu ta poi na un mininu. Prubléma di nos mininus kabuverdianu sta na seksu entri pai i mai Ki pai ta manipula mai ta ten sexo sen amor, sen interese é pa kel mudjer ten bon korpu, bon fisiku i nos omi anos é taradu. Nu ta ten sexo, nu ka ta uza prezervativu, nu ka ta kontrola, nu ka ten nada. Kela ka ta da obra. Kela ka ta funsiona. E ka ta. Kel-la ka ta funsiona. Modi ki pai ta mata se fidju? Modi ki un pai ta mata se fidju? El ta mata kabésa. Nhos responde-m. Ómis i mulheris krióla ta mata sonhu di fidju na ten séksu. Abo moku ta ten fidju moku, mudjer moku ta ten fidju moku. Abo bu ta ten fidju, bu ta engravida mudjer na beku, skondidu, ku mintira, ku manipulason. Fidju ta nase sen pai, e ten pai ma e ka ten pai. E ka ta odja nunka se pai ta da se mai un beju, ta karisia, ta traze un flor pa kaza. Mi modi ki N ta leba flor pa nha mudjer si ami nunka N oia nha pai da nha mai flor? N oia so prubléma dentu di kaza. Nunka N oia nha pai nbrasa nha mai pa karisia, pa da un beju. Kredu, nunka mi N inxinadu. Kel-li na mi, ki nha pai ta sta na Noruega, na mundu avansadu, ki nha pai ten tinha dinheru, kondisons sufisienti, ami N ka kria pobri. Na nha kaza tinha 4 enpregadu i tinha un ki é so pa kuida di mi. Nos di primeru ki tive tilivizon na mai, ami N tinha trisiklu na mininu, N ta viajaba mundu interu. Ami na mai N ta oiadu komu un mininu riku. Nha mai ku nha pai éra sô prubléma déntu di kaza, pamodi nha pai ten prubléma ku álkuol i nos sosiedadi é alkulismu sta lansadu, sta un prubléma. Má kriolu é kel-la ki es krê. Na téra bufa bufa ku ata na mon Ami é fidju rubon di kal, abo é fidju rubon di kal. Nhos ta odja na undi ki rubon di kal ta leba nhos. I N ta faze vídiu, N ta fase, N faze vídiu várias bes, N fla ki mininu ta maltratadu na nos kumunidadi. Algen fla, nau, mininu ten ki sotadu, ba Bíblia, ba djobe. Nhos ba ta bai ku kel-la. Mininu ka ta maltratadu, mininu ta dadu amor. Jizus fla. Si bu ka transforma pa bu ser un mininu, bu ka ta entra reinu di Deus. Mininu, Amílcar Cabral fla, mininu é flor di revoluson. As crianças são as flores da revolução, a razão da nossa luta. Nos adultu nu sa mata nos kriansas, pais kabuverdianu sa mata nos kriansa, ma mata spiritualmenti. Dispôs e ta mata-l imosionalmenti, dispôs e ta mata-l fizikamenti kazu di kel ki kontise di kel mininu la. É un notísia priokupanti ki pode txoma atenson pa tudu pais ki ta da na fidju pa para di da na fidju. Dja N fla nhos várias vezes ki mininu ka pode idukadu ku manduku, ku xikoti, ku bafatada, ku soku, ku pontapé, ku gritu. Kel-li é ka idukason, kel-li é nen limária ta fazedu si. Mininu prisiza di un idukador pa instrui-l, pa pô-l lus. Sima N sta li ta poi lánpida na menti di nos povu. Nhos odja kel mininu la. Agó, modi ki un mininu di. Kual é razon ki un pai ta dadji un mininu di kel-la? Nau, e ten ki ten un razon. Kual é razon ki un pai ta dadji na kel mininu la? Mininu la nen papia dretu ka ta papia. Mininu la nen skola e ka bai. Mininu la nen nada, el nen te. Mininu la el é di el é di piku, el é di interior. Kuzê ki kel mininu la ta faze pa un pai? Kual é razon ki un pai ta dadji nel? Nhos responde-m kel-li pa nu tirmina vídiu pa ka fika longu. Kual é razon ki kel ki kel pai la nau, ki un pai, ki na kazu é el, ta dadji na mininu la? Tem di ba more. Kual é razon? Nhos responde-m. Nhos sabe kual é razon? Nunde nhos ka ta responde, nhos skrebe. Nhos sabe kual é razon di kel pai la dadji na kel mininu la? Nhos ta, N kre obi nhos kumentáriu, N kre oia pa nhos. Djenti, si nhos obi, si nhos spera pa mi, bo, mi ki sa konpo nhos vida, mi ki sa ta ben. Eli, ami N ka nada. Ami é un algen moda bo. Ami so ke mi preokupadu ku nos kumunidadi, ku nos povu. N sabe ki txeu algen fla Alex é dodu, Alex é kel-li, Alex é kel-la. Tudu kes koizas ki N papia é revelason. Deus da-m un sabedoria ki N ta papia. É sô algen ki ta anda na skuridon, ki ka ten amor di Deus na el, ki ta papia mal di Alex. É sô algen, envês di nu djunta pa nu bai pa verdadi, nau, es krê pa mintira prevalese. Diabu ta fla, Deus ta fla, Menti vaziu. Nhos obi, nhos obi, mutu inpurtanti. Menti vaziu é moradia di diabu. Ami N sa ta poi mobília na nhos menti, ideia novu, kel ki bu pai ku bu mai ka inxina-u, kel ki profesóra ka inxina-u, kel ki tilivizon di Kabu Verdi ka ta inxina-u, bo é so nuvéla ku filmi, kel ki bu ka sa ta dadu é pa nhos pagaba mi di vídius ki N ta fase. Ma nhos, nhos ta fla Alex é dodu, Alex ka ten juís. Tudu algen ki sa ta fla Alex ka ten juís, Alex é dodu, Alex é kel-li, Alex é kel otu. Otu N ta faze live, nen live e ka ta obi, ta kumesa insulta-m. Enerjia negativu bu ten ki korta-l. Tudu algen ki sa insulta-m é ka opinion kontráriu. Bu ka gosta di Alex, bu ka bu ka meste odja nha live. Si bu ka gosta di Alex, bu ka meste odja nha live pamodi kriolu ka ta obi mensajen, kriolu ta odja Alex. Nton komu pa ka insulta-m ta blokia mo ku algen ki ka kre obi lus, bu ta fika djuntu ku puder dimoniaku ta maltrata bu propi kabesa, bu familia i bu aredoris. Bu kre fika na mundu, bu kre fika dentu di txikeru, ami N ka ta bai. Bu ta fika bo so dentu di txikeru ta lagadja. Na nha vídiu ka ten txikeru. Kenha ki ben da pa intilijenti, ki ben da pa inpurtanti ku bu ignoransia, ku bu malkriadeza, ku bu bureza, bu ta fika bo so ta lagadja. Li nu ka kre algen ki ka ta traze lus. Nu kre algen ki ta traze koiza produtivu. Kel pai la dadji na mininu, Nhos sai pamodi? Nhos responde-m, E dadji na mininu. Pamodi kel-la ki inxinadu. E mata mininu inkonsientimenti pamodi kel-la ki inxinadu. Pamodi mi nha mai dja mataba mi inkonsientimenti, bu mai tanbe dja mataba inkonsientimenti, bu pai, bus amigu, bu profesor, bu katikista. Nu ta sotadu na tudu lugar. Nu ta sotadu na igreja, nu ta sotadu na kaza, nu ta sotadu na skola, nu ta sotadu na rua. Nha jenti, kel-li ki é afronta ki nu ten. Nu ta sotadu tudu kau. Abo, bu pode da mininu un bafatada, mininu da kabesa na fiu di meza, ta more. Es ta fla-u, bu mata, pai dja mata mininu. Ma bo ka ba mata-l, bo da-l un bafatada ku forsa di bo, el é mininu, e da kabesa na fiu di meza, li da fonti e more. Alvês bu pode ba da-l ku pau, pau da-l na un lugar mariadu e more. Kantu pau ki entra-u, bu ta odja pai ta maltrata mininu, ta fika ku sikatris na korpu pa iternidadi, pamodi mininu kebra un kopu. Un kopu ten más valor di ki korpu di kel mininu. Ami si nha fidju kebra-m nha tilifoni ô kebra-m nha kuza, N ta xinta ku el N ta splika-l kual é vantaji ki el ten di kebra-m el. Si el kebra-m el ku abuzu. Ku abuzu ker dizer pa mininu ka ten abuzu, mininu é inkonsienti. N ta splika-l di presu di kel koiza, di inpurtansia, di utilidadi, si da prósima vês el ta faze-l, pamodi el ka pode faze, pamodi é un konportamentu eradu, si el ta ama-m, el ka pode distrui kel ki é di meu, pamodi kel ki é di meu é di di-sel. Nu ta konpartilha. Nha fidju pode toka na nha tilifoni, el pode toka na nha konputador, nha fidju. Si nha mudjer, si nha mudjer ten nha númeru di konta di banku, el ten di nha karton, el ten nha Facebook, el ten nha Instagram, el ten nha email, el ten nha mudjer, nha mudjer ten tudu ki é di meu. Ki ómi na mundu, N sa fala-u di kriolu, ki ta da mudjer di sel tudu es liberdadi. Nha mudjer ta sta na dentu di nha Facebook, dentu di nha tilifoni, dentu di Ha? Nha mudjer ta sta dentru di tudu di meu. Nhu sa ta obi? Nha mudjer ta sta dentru di tudu ki é di meu. Txeu insison sa ta sai. Nhu sa Eli, Ah, ok, ok, ok. Txau, txau. Nhos obi, nha mudjer ta sta dentru di tudu di meu. Nha fidju lo ki nase di mi ku nha mudjer é pa N da-l pau. Si kabuverdianu, bo ki sa odja es live li, Si bu kre ben di Kabu Verdi, ben di nos povu, obi ku Alex. Ka bu obi ku kes manipuladores, mentirozus, pesoas ki ta ranja monti mudjer, ki ta trai mudjer, ki ta dadji na se fidju, ki ta koba mudjer, ki ta sanha na mudjer, ki ta abandona mudjer, ta viaja sen mudjer, ta baza seksus pa li pa la. Bu ta odja-s ta ranja un minina oji, manhan bu ta txas ku otu, manhan bu ta txas ku otu, ta kaza, ta divorsia, ta sa pa li pa la. Oh mudjeres tanbe, kes ki ta da pa intilijenti, kili kela, un kanbada di non presta ku non prestus, ta sta na Facebook ta mata nos povu, undi ki ka ten responsabilidadi, ta papia so porkaria i kes algen la ke pa nhos kori del, é ka di Alex, ka nhos kori di Alex, Alex é iluminadu pa ilumina no nha povu, N sai di fra di Merka pa li pa ben da formason. Ki algen ki ta sta na Facebook ki ta manda boka ki sta faze kuzê ki N faze? Nhos responde. Di tudu ki é di meu. Nhos responde. Nhos responde. Ki algen ki nhos oia, ki kabuverdianu ki ten kodjon ki faze kuzê ki N sta faze? Nen múziku, nen pulítiku ka ta sai di se kónta própi pa tra dinheru di bolsu pa ba trabadja pa kumunidadi. Mi N ka votadu, nen N ka nada, ma N sta li na Fransa ta da formason, ta trabadja ku minis. Às vezes é difísil trabadja ku kriolu, pamodi kriolu ten prubléma, nu ten prubléma na relasiona. É un trabadju difísil, é ka tudu dinheru sai di nha bolsu. Ki kriolu ki ta invisti más di 5, 6 mil kontu, 6 mil dóla pa sai pa viaja inda ku nha mudjer djuntu ku mi? Ki kriolu ki sa faze kel-la? Nhos toma atenson na kuzê ki N sa fala ku nhos. N ka sa konpiti nau. N fala faktus. Homens kriolu ta ama Benfika más di ki ses fidju. Es ta poi ses fidju ser benfikista, ô sportingista, ô portista, ô Messi ô Cristiano Ronaldo. Ma idukason pa fidju é zeru. E ta invisti na kolonizason di Benfika ki ganha kanpion ku toi kabuverdianu na rua pa tudu kantu. Ba odja na se pájina mo ki e ta sta ku se fidju. Bu ta txal ta grita. Alvês nen fotu pai ka ta tene ku ses fidju. Ten pai ki ta sta na Facebook ki ka ta da se fidju kumida, ta sta ta instrui. Instrui se lokura. Kel-li mata mininu. Abo kriolu nu ta mata mininu konstantimenti. Nu ten kel mata spiritual, nu ten kel mata emosional. Fíziku é óra ki ki é final, ki tudu algen ta odja ma dja móre. Pamodi spiritual i mental i ô emosional bu ka ta odja. Kel mininu ki sta déntu di kaza ta sufri, é ku pankada, é ku gritu, é tu é mai ku pai ta diskuti, é tu é sô prubléma. Kel mininu é un mininu kondenadu. Mo kel minininha la, se pai dadji na el, ti ki el para ospital el móre. Ki pai disuspera ba mata kabésa. Kantu mininu ki ta matadu pa dia na nos kumunidadi? Matadu ka fizikamenti nau, spiritual, mental, emosional. Kantu mininu ki ta violadu? Ten un minina violadu, e fla e violadu pa 10 omi, e ba tribunal, tribunal ka ten prova. Na Santu Anton, ten diputadu ki viola mininus sta na parlamentu. Sta profesor ki viola mininus sta ta da aula. Sta profesor ki poi se aluna grávida faze se aluna se mudjer, mininu menor. Sta pulísia dja baza mininu, mininu 13, 14 anu grávida. Sta enfermeru, kel-li é kes bazi strutural, pulísia, suguransa, saúdi, edukason. Enfermeru dja engravida mininu ki ba tratamentu nel, dotor ki engravida mininu ki ba tratamentu nel, advogadu ki é pa difende nos povu ku mininu grávida i ku mudjer na ses kaza. Kel-li tudu é mata. I mininus ki sta violadu tudu dia ta badu tribunal. Algen ki viola sta livri, mininu sta mortu mental, emosional i spiritualmenti. Sta matadu tudu dia na nos kumunidadi. Sta mai, sta maridu, sta mudjer ta sukundi violason di ten mininu, mininu ki fla se mai pamodi é violadu. Ah, pamodi se se padrastu viola-l, mai ta sukundi pamodi padrastu é se más di ki se fidju, más di ki se neta. E ta skonde violason. Kes algen la ta ba séu. Nos kumunidadi ka tene Deus. Nos kumunidadi ka sa prokura Deus. Nos kumunidadi é anti-Deus. Diabu ta fala moda Deus. Falsus prufeta ten puder di ngana se povu. Nos povu sta perdidu. Nos kriansa sta sen futuru. Ora ki N ta fala di kriansas di diaspura, pai na diaspura ka sa faze trabadju di un pai pa se fidju txiga universidadi. Bai dentu di Brockton, bu ta atxa monti fidjus di kriolu ka ta txiga nen kulejiu ki fla universidadi. Ten algen ki ben di Kabu Verdi mininu, e podu na kulejiu, se pai ka sta orientadu, mai ka sta orientadu, el ka se modi ki el sta, kel mininu ta é vítima di se pai. E ta ba universidadi, e ta kulejiu, e ka ta forma. I e ta kria, e ta trabadja na fábrika, e ta faze trabadju ki se mai ku se pai ta faze na Mérka. Na Fransa é o mesmu, na Purtugal é o mesmu, na Holanda é o mesmu, na tudu lugar pais kabuverdianu ka integra na idukason di un kriansa na undi ki el ta sta. Bu ta odja normalmenti kes mini, pamodi ki nos fidju ka ten direitu dentru di se kaza? Otu pai ta tra mininu di skola pa djuda paga renda pa ba trabadja. Pamodi pai sa ta ama dinheru más di ki mininu. Pai ta da mininu fomi. E ta, e ta ten se mudjer, e ta ten fidju fora, e ka ta kuida di kel mininu fidju fora. E ta larga mudjer ku fidju fora, kuma mudjer ki sta dentu di kaza, mudjer ta, ta fla pa el ka da mininu nada, o ta briga ku el pa el ka djobe otu mudjer, pa kel ki kel-la, ma e ta ten fidju fora. Responsabilidadi di un pai, bu pari, si kre 10 fidju, bu ten ki responsabiliza pa bu fidjus. É ka bu mudjer ki ta ba disidi kenha ki é pa-u da, kenha ki é pa-u ka da. Pamodi si fidju é di bo, bo é responsável. N ta para pa li kel 30 minutu di live li, nhos konpartilha-l pa tudu kabuverdianu. Kel gaju la mata sima bo pode mata bu fidju. É so bu adadji nel e da kabesa na fiu di meza, o e da kabesa na txon, o e da kabesa na paredi, o bu Bu da-l un pintxi, e pasa janela, e bua li, e kai li di baxu. Oh, ten un monti manera. I dipôs bu ta mata kabesa di dizusperu. Pamodi dizusperu, nhos sabe kuzê ki dizusperu é? Afronta. Kel-la é maior afronta ki ten. Dizusperu. E mata kabesa di dizusperu. Pamodi kel-la nunka speraba ma e ta matase se fidju. I bo ki sta ta dadji na bu fidju, Si bu kontinua ta dadji na bu fidju, bu pode kumete omesmu eru ki el. Mon bai dimás, mininu móre, ka bu ta mata kabésa. Xa N torna ripiti, mai ku pai, nhos konpartilha kel-li pa tudu algen odja. Kel-li é más di ki Prizidenti di Repúblika ki nhos sta sa ta baza fotu, más di ki Ulisses, más di ki tudu, tudu tribunal. Kel-li é más di ki Konstituison kabuverdiana, kel-li é bu vida déntu di bu kaza. Bu ta kontinua ta dadji na bu fidju, mon ta pasa. Bu fidju ta móre, bu ta mata kabésa. Ka obi kuzê ki N sta ta fla-u. Konsedju dja sta pasadu, informason dja sta, profesia dja sta lansadu. Palavra du Sinhor, kel ki bu kultiva é kel ki bu ta kodje. Bu ta kontinua ta dadji na bu fidju, ô na bu mudjer, ô na ken ki for, na un kalker kriansa. Mon ta pasa, mininu ta móre, bu ta mata kabésa sima el. Bon dia, nhos konpartilha es live li. Kel-li ki é un mison ki nhos ten, konpartilha sabedoria, purkê é sô sin ki nos povu pode ivolui, é ka dinheru. Un beju pa nos, un kantu na glória pa es dos. Deus purdua kel pai, purdua kel kriansa la ki nen vive é ka vive, kel pai la ki nen ka sabe kuzê ki el faze, tormentu ki mata-l. E mata se filha sen e sabe. Thank you, thank you, thank you.